Dani, kematianmu terpahat dalam hatiku. Semua cita-cita kita musnah dalam sekejap. Mengapa takdir ini berpihak kepadaku? Narti, kamu tahu nggak? Aku ingin membangun keluarga yang bahagia dengan kamu. Aku nggak ingin materi ataupun status sosial menghalangi cinta kita. Aku hanya ingin bahagia bersamamu, Narti. Memiliki keluarga yang selalu bahagia sampai tua. Iya, Dani. Aku juga merasa sama. Sama seperti itu. Kebahagiaan sejati nggak bisa dibeli dengan apapun. Kita harus saling menjaga iman dan membangun rumah tangga berdasarkan ajaran agama. Iya, Narti, aku sudah gak sabar ingin hidup bersama kamu selamanya. Aku secepatnya akan melamar kamu. Aku akan menunggu hari itu, Dani, hari di mana kamu melamarku. Narti, aku sangat bahagia sekali. Akhirnya kita akan segera menikah. Aku ingin membahagiakanmu selamanya. Dan bersama-sama kita lewati hidup ini. Aku pun merasakan kebahagiaan yang sama, Dani. Kita akan membangun rumah tangga yang penuh keberkahan dan cinta. Semoga rumah tangga kita menjadi rumah tangga yang bahagia ya nantinya. Iya, pasti Narti, kita akan bahagia selamanya. Bahagia sampai maut memisahkan kita. Aku bahagia sekali, Narti, memiliki wanita seperti kamu. Udara pantainya sejuk banget ya, Dani. Om, Tante, tolong. Tolong, Antri hilang tenggelam di laut, Om. Tolong. Aku harus segera menolongnya, Adit. Dia masih sangat kecil. Dia nggak mungkin bisa berenang dengan ombak sebesar itu. Aku harus segera menolongnya, Narti. Tapi, Dani, Andri sudah tenggelam. Kamu nggak mungkin bisa menyelamatkannya. Kamu udah nggak sempat lagi menolongnya, Dani. Lebih baik kamu ikhlasin dia. Kamu nggak bisa menerjang ombak sebesar itu. Tapi aku harus tetap menolongnya, Narti. Kamu tunggu di situ. Dani, mengapa kamu tidak mendengarkan apa kata-kataku? Sekarang kamu pun ikut terseret ombak. Mengapa, Dani? Kita sebentar lagi akan menikah. Tapi mengapa kamu ninggalin aku? Andai saja kamu menurut dengan apa kata-kataku, gak mungkin kamu pergi ninggalin aku. Hari-hari berikutnya, aku hanya berteman dengan kenangan kita, Dan. Rasa pilu dan sedih ini masih menghantui hatiku. Dani, aku akan terus mengenangmu. Meski rasa pilu ini ada, aku akan tetap melangkah dan berusaha menggapai harapan yang terapung. Selamat tinggal, Dani. Aku akan selalu berdoa untukmu. Semoga kelak kita bisa bertemu kembali dan bersama lagi. Aku akan selalu mengingatmu sebagai laki-laki yang terbaik di hidupku.